Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boin ókkol, murubbi ókkol, gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja 24 tarík, 11 mac, 2025, onorár sámne aiccí. Israile de asé bodmacir sáte diyan tinnan decót mazé hámela goijjé. Ek nombor mazé Gazat mazé becá-becí hámela, bombari ókkol gorér, ar de asé théng gari loi dhairek sai saiyoré Gazar musolmanoré guli marer, uottún bombari gorér, kemot goliyoré bicái der, manúic ókkoloré mari félar. Héndilla Lebenanot mazé bombari ókkol goijjé, gelde háilla becá-becí bombari gorónor zoriya becá-becí pablik ókkol mori giyói. Ar de asé Hezbollah gurufór zibá militari jeneral hísabe ham goittó de, militari zimmadari riya, híba foijjonto cóhid ói giyói buli Israile hoór. Yar baade Siriyat mazé aam manúic ókkoloré dóri dóri baijjai baijjai dóri loizargói, guli marer, rasta gañçe neilto noder. Tinnán decót mazé lagatar hámela ókkol gorér. Yáni musolmanor honó kimot nái. Israilottún zaré zendilla goittó mone hoó, héndilla gorér. Gazar mazé yó larái bon gorí buli hagos fana gorí ebbe hoto cúndoijja musolman dec ókkolor dase sákki banaiyóre ebbere hoto cúndoijja gorí larái bon gorí, bon goijjúm buli hoiyóre, Yahudi ókkoloré Hammase dóri ainil, ítararé zetó súrai faijjé, baade ehón becá-becí hámela gorí di félaiyé. Hodún morer hoilé ín age to biyassá ene fottí din de asé cót der cót endilla moittó, yá de asé, yáttun aró dhabol óigiyoi morer de. Israilor moksód óilde musolman dec ókkolot mazé hátiyar dóroiya faáthi asé, ítara añár loi larái goríbolla tiyai zagói, iín añáttu hótom gorí féla foribó en hoi. Borfúr hítar acá ziyán asé, ar musolman dec ókkoloré hári hári loiyóre Israilor kobzat goríbolla buli zeén kucíc gorér héndilla gorí fareró, kiyólla en hoódde óile Israilor sáat dóiya 38cán dec asé, musolmanoré sáat dóiya ekkán dec foijjonto nái. Ekkán dec asé ziyánor nam Iran. Iranoré komzur goríbolla buliyóre, Iranoré de asé pawarful óito nodibólla buli, Iranoré hótom goríbolla buli sóñço sóñço mujahed guruf ókkol ziín asé, iínoré hótom gorí félar. Zeén niki Lebenanor hókumotoré de asé Israile hoiyé de hondilla, toré 3 mac thaim diyí, 3 macor bútore zedún Hezbollah gurufór mujahed ókkol asé, hítararé dóri dóri tui ziyól golai féla, ar noóile hítararé ekkú fúañti, hítarar hátiyar félai dito hoó, hítarar hátiyar gosái dito hoó. Zodi ki iín tui nofarós de óile, Lebenanoré Gazar dóilla banai diyum en hoi. Tóile Lebenane honó juab nóde. Kiyá Lebenanor hókumot zibá asé, hókumot íba Israilor dhula dóroiya. Montor mujahed asé din dhula dóroiya no, Israilor hotá manoiya no. Hétolla buli mujahed hótom goríbolla buli Israile borfúr kucíc gorér, kamiyab ór, kiyólla musolmanor sáat musolmane nodonor zoriya. Hétolla Lebenanor ziyán Berut hoiyóre thon asé, ziyán men thon, Lebenanor razdán, yíanoré háilla mari tobá de borbad goijjé. Becá becí bombari ókkol goijjé. Bout mujahed ókkol mori giyói, bout aam manúic ókkol mori giyói, héçe zibá Hezbollah gurufór militari komand de de, militari jeneral hoó de eriya. Tóile íba mori giyói. Héndilla Iranoré yó domki der, Iranoré domki der de hondilla, Iranor suprim lidar Ayatollah Hamenei zibá asé íbaré hoódde, toré mariyum de beggúnor age, en hoi dóñk ókkol der. Iran ó híinoré no dhorar, kintu Iran loi edde Israil loi bokaboki óileyó ítara aijjó honó maramari no gorér. Dinottú din de asé musúlman ókkol duniyaittún furai zargói. Duniyait mazé honó uggúa musúlman Israil edde Amerikar hélaf abas tulédde óile otóba matá óiyoré uçédde óile nizor nizor koumoré de asé torki goríbolla bóliyoré, nizor decóre torki goríbolla bóliyoré abas ókkol tulé de héndilla manúic ókkol hótom gorí félar. Lidar sai sai, lidar sai sai hótom gorí félar. Toi meén hotá óilde, añárar hálot hondilla óibo de. Añárar koumor bútore becá bicí biyaram loi manúic ókkol duk far. Ítarattún keéngorí biyaramttún basi faribóu, yián de asé onorá kucíc goríba. Ze honó surotot mazé aramiyot táibolla, sáf sutóra táibolla, ar de asé ahalak ókkol banaiyóre tákibolla, nizor nizor akól estemal gorí, izzotor sáte ze ziyánt asó yíant mazé zindigi guzaribólla kucíc goríba. Hás gorí Malaysiat mazé de asé kessú Rohingyalla bóli, becá bicí bodnam ókkol ódde dahá zar. Malaysiat mazé becá bicí ador muhábbotor sáte age táki faijjíl, ehón de asé Malaysiar mazé Rohingya koumoré ehón bot nozore molai ókkole sár. Hétolla añára de asé ze honó surotot molai ókkolottún ador muhábbot lage de héndilla, Malaysiar ze honó koumottún ador muhábbot lage de héndilla, adob loiyóre, ahalak loiyóre solibém bóli de asé aññí acá gorír. Fottí uggúa báiyaindé héndilla ze ze decót asó, e decór ain kanunoré maniyóre nizor ahalak estemal gorí, nizor koumor uore bodnam no fon, ador muhábbot zome fon, héndilla gorí solibólla kucíc goríba. Allah zeén beggúnoré hefazot goré. Añárar koum decé bidece ói giyé goi, maa baf sára, báiyain sára, egana gucthí sára.